好啦，咁之後我哋依家再講呢個 addition polymer 啦。咁首先我哋要知道喺 DSC 嘅 addition polymer 咧，佢一定係由 alkene 組成嘅。咁 alkene 即係咩？就係一啲有呢個 carbon double bond 嘅一個 homologous series 啦。呢個係 carbon double bond 啦。咁譬如有啲咩啊？ethene 就係其中一個，呢個就係話緊個 ethene 嘅 structure 啦。OK，有個 double bond 喺度嘅，等等，有個 double bond 喺度嘅。OK，咁大概我哋要記一記個 general properties of plastic 啦。咁記住呢度只係 general 咁講緊，究竟 plastic generally 有啲咩properties 咧？咁但係下面我哋會好 specific 咁樣講，我哋要學嘅嗰啲 addition polymer 有啲咩 properties，同埋嗰啲 properties 會點樣引致到佢哋有跟住落嚟嘅 use 咧？咁同時我哋都要記得啦，記得呢啲啦。咁其實大概佢同 metal 咧，即係個考法係一樣嘅，都係考緊你嗰啲材料特性嘅。OK，咁大概記一記啦。咁而 DSE 我哋除咗 addition polymer 之後，我哋仲要學呢個 condensation polymer 啦。咁呢個 condensation polymer 我哋遲啲下面會再講啦。咁但係 general property of plastic 大概記一記就係佢係好輕㗎啦，chemically inert 啦，咁佢就係 corrosion resistant 啦，同埋 no reaction with 呢個 hot water 同埋 acid alkaline，仲有呢個 good insulator of heat 同埋 electricity 啦。咁你大概可以將佢同 metal 比一比較，咁你就可以知道咩時候用 plastic，咩時候用 metal 啦。即係我哋如果有一個 requirement of 個 substance 嘅時候，咁如果佢要 conduct electricity 嘅，咁好明顯就係 metal 啦。咁唔係我哋就俾呢個 plastic 啦。即係如果得呢兩個選擇嘅話，因為 plastic 係 good insulator of electricity 啊嘛，同埋亦都要知道 plastic 咧係唔會同呢個呢啲嘢 react 嘅 chemically inert 嘅，咁但係 metal 係會 react 嘅。OK，咁我哋講 polymer 之前，我哋大概要知一啲基本 concept 啦。咁嗰啲 concept 就係第一個 concept 就係 monomer 啦。monomer 就係一個 small molecule used to form 呢個 polymer chain 啦。咁譬如下面我哋嗰啲例子咧，我哋全部都講緊呢個 polyethylene 呢個 molecule 啦。咁首先monomer 就係 ethylene 啦，拆咗個 poly 咁睇就係一個 ethylene 啦。OK，咁 ethylene 就係呢個 monomer 啦。咁啱啱都講咗如果係一個 addition polymer 嘅話，佢 monomer 咧一定要係呢個 alkene 嚟嘅，有個 carbon double bond 嘅。咁第二樣嘢就係呢個 polymer chain 啦，就係一個 large molecule formed by repeatedly joined monomers 啦，就係你啲 monomers 不斷 join 啊，黐埋一嚿，咁就會 form 咗一個好大嘅 molecule 啦。咁各位留意翻，要睇翻我哋 upload 嗰個修改版啦，即係每上堂之前我哋都要睇一睇個修改版嘅。OK，咁就係咧，我哋呢個嘢係畫錯咗嘅。我俾翻大家睇邊度畫錯咗咧，咁就係記住 polymer chain 咧係一連埋一齊咧就會拆咗 double bond 啦，即係好似呢啲咁，佢冇拆 double bond 嘅。咁所以當你畫一個 polymer chain 嘅時候咧，我哋係要咁畫嘅。shit 呢度，而家呢度 show 翻 n 啦，即係話個意思係揀緊好多次啦。OK，n times 啦，咁我哋實際我哋唔需要知佢幾多次嘅。OK，佢就係 n times。咁而記住呢度係 single bond 唔係 double bond，因為咧佢 repeat 緊嘅就係呢度寫 n 啊，代表咩啊？即係呢嚿嘢咧，呢嚿嘢 repeat 咗 n 次咁多。咁因為你 repeat 緊嗰個係已經係 single bond 嚟嘛，咁所以你就只需要畫翻 single bond 嘅啫。咁 repeating unit 就係咩啊？smallest recurrent unit in 呢個 polymer chain 咯。咁其實就係唔寫呢個 n 咁解。呢個就係 smallest recurrent unit，即係不斷重複出現嘅一個 unit 啦。咁我哋就叫做 repeating unit 啦。咁而 polymer 咧，咁 polymer 就係polymer 其實係咩？就係 mixture of polymer chains，即係好多個呢啲 polymer 有幾個啦，唔係好多，幾個 polymer chains with different chain name 嘅，即係咩咧？即係佢個 n 咧個次數個 n 咧代表係唔同嘅，可能有啲係3000，有啲3005，有啲3100咁樣嘅。即係啲 n 嘅數量係唔同嘅，咁我哋就叫做different chain name 啦。咁但係咧個 repeating unit 都係一樣嘅，而佢係一個 mixture of 呢個 polymer chain 啦。咁記住 polymer 係一個 mixture 嚟嘅。咁之前我講呢個definition of 呢個 mixture 嘅時候，我都有提到關於 polymer 嘅嘢嘅。OK，咁 polymerization 即係點咧？即係個 process of forming polymers from monomers 啦。咁其實就係 forming 個 polymer 嘅 process 咁解嘅啫。咁呢個 equation 咧你要識寫嘅。即係譬如佢叫你寫 equation of the formation of 呢個 polyethylene 嘅，咁其實就係咁寫啦。先寫個 monomer 啦，再寫個 polymer chain 究竟係點樣，再畫翻出嚟，咁就搞掂啦。嗱呢度咧，呢個位咧係錯㗎，記住係應該係咁樣。single bond，OK。
好啦，咁之後咧，跟住呢個極重要，DSE 冇記錯都考過2次，係佔勁重分嘅，好似4、5分咁樣㗎，每次出都係咁啦。咁記一記，咁究竟我哋點樣由呢個 petroleum 即係 fossil fuels 啦，點樣由 petroleum 去整呢個 addition polymer 咧？咁首先啦，我哋第一個步驟啦，就係要做 fractional distillation。我哋有 petroleum 之後咧，我哋做呢個 fractional distillation 去 collect 個 heavy fraction 啦。我哋睇翻記唔記得 heavy fraction 係咩啊？好耐之前heavy fraction 就係呢啲位 collect 嗰啲啊嘛，即係喺底下面collect 嗰啲就叫做 heavy fraction 啊嘛。係啦，咁我哋用 fractional distillation 啦，我哋將 petroleum 拆咗做 different fraction 啦，我哋 collect 呢個 heavy fraction。咁我哋 collect 完呢個 heavy fraction 之後，我哋再做 cracking 啦。咁大概我哋下面會再講 cracking 實際係咩。咁不過依家大概知一知有呢個 reaction 就得啦。咁其實 cracking 咧就係一個 thermal decomposition 嚟嘅。有聽過我講關於 thermal decomposition 嘅咧，大概都有少少印象嘅應該要。OK，咁 cracking 就係一個 thermal decomposition 啦。咁其實就係將一嚿嘢拆開做幾嚿嘢。咁而 heavy fraction 咧，我哋將佢做 cracking 嘅時候咧，佢又係一嚿嘢拆開做幾嚿嘢，咁就拆翻開做一啲alkane 啦，同埋一啲細嘅 alkane 啦。OK，咁呢啲 alkane 之後咧，我哋再做埋最後一個步驟就係做 polymerization，咁就可以做到呢個 addition polymer 啦。OK，就係咁嘅啫，成個 process 要記得嘅，一定要記得好熟啊！呢個極重要。好啦，咁之後我哋再講呢啲 important addition polymer 啦。OK，咁呢個有一個polymer 咧，我見有啲補習筆記有嘅。咁呢嚿嘢咧，我上網check 個考評局嗰個 syllabus 啦，咁佢就冇提及到呢嚿嘢嘅，淨係提及咗呢幾個 polymer 啦。咁所以呢嚿嘢唔使理嘅。OK，咁我哋睇一睇呢個第一個 polymer 啦，咁就係呢個 polyethylene 啦。咁我哋簡稱佢做 PE 啦。monomer係咩啊？ethene repeating unit 就係咁樣。OK，咁我哋會留意到咧，所有 polymer 咧，佢中間全部都係 single bond 嚟嘅。必然嘅，必須係要 single bond 嚟嘅，因為啱啱講咗啦，佢一連埋一齊就會拆開咗嗰個 double bond 嘅啦。咁有啲咩 properties 啊？cheap 啦、non-toxic 啦、waterproof 啦、low melting point 呢啲自己睇啦。即係佢有啲咩 property 咧，就會令到佢有啲咩 use。OK，咁呢啲大概睇下先，係睇一睇啦。咁而 polypropylene 嗱呢啲要記嘅。OK，sorry，要記嘅，即係你要解釋到嗰啲 use 係關咩 properties 嘅。properties 嘅，咁要記嘅，咁但係呢度純粹啲 fact 嚟嘅，咁我就唔多講啦。OK，咁 polypropylene 啦，PP 啦，咁佢個 monomer 係咩啊？propene 啦，咁佢個 repeating unit 就係咁樣。repeating unit 咧都係拆開咗，得翻 single bond 嘅啫。咁同樣地啦，全部其實 property 同埋個 uses 都要記㗎。咁而 polyphenol 啦、chloride 啦，就係啱啱上面講咗話佢會 form acid rain 啦。咁就係點解咧？因為佢有呢個 Cl，你燒佢嘅時候會 form 咗 Cl2 同埋呢個 HCl 嘅。咁就係 form acid rain 啦，因為佢哋會 dissolve 呢個rainwater 啦。咁而佢係 toxic 嘅。咁呢個 PVC 有分加咗塑化劑同埋冇加塑化劑啊。有加塑化劑嘅話，我哋就會攞嚟做批；冇加就會攞嚟做雨褸嘅。polystyrene 啦，咁 polystyrene 嗰個呢度有個 benzene ring 啦。OK，benzene ring 就係咁嘅，一係咁樣，又或者同一樣嘢嚟嘅。OK，咁記得有 benzene ring 就係一個 aromatic 嘅 compound 嚟㗎啦，嘅 molecule 嚟㗎。咁然之後咧，佢個 basic 個 monomer 就係呢個 styrene 啦 ，repeating unit 咁樣啦。咁記住呢個 properties 咧要記一記嘅。咁佢有分 expanded polystyrene 同埋未 expand 嘅，呢個冇 expand 啦，冇寫啦。不過佢 expand 咗嘅咧就會有分 expand 嘅作用嘅。咁大概自己記一記，即係譬如佢係 excellent heat insulator 啊，咁所以我哋咪會攞嚟做呢個 disposable cups and food boxes 咯，即係發泡膠盒咯，即係你啲飯盒咪就係發泡膠盒嚟㗎啦。OK，咁因為佢係一個 heat insulator，咁所以可以保到你入邊兜飯係暖嘅。OK，咁 perspex 啦，呢個其實係咩嚟嘅咧？佢個 monomer 就係 methyl propanoate 啦。OK，咁我哋點睇？佢類似 ester 嘅，但係佢有個佢後面嗰個係 en 嚟嘅，即係有個 double bond 嘅。咁點睇咧？先睇呢邊啦。啱啱講咗嘛，呢個 O 隔離嗰邊 methyl。OK，咁呢一邊咧3個 C，所以係 pro 啊。咁而因為佢有個 double bond 啊嘛 ，penoate 正常係 propanoate 嘅，不過佢有 double bond 就 propanoate 啦。之後佢個 CH3 即係有個 substituent bond 住咗，就叫 methyl。咁 that's why 係叫 methyl propanoate。OK，呢個有識畫嘅。咁同樣地記翻 properties 同埋 uses 啦。咁呢度我唔多講，就咁睇就得㗎啦。睇完記咗佢就係咁簡單。同埋重複一次啦。
polymer chain 咧係 single bond 嚟嘅，呢度一定係 single bond，唔好咁大就下畫錯。OK，咁由呢嚿嘢變到呢嚿嘢，其實就係 polymerization 嘅過程啦，同埋條 equation 點寫啦。